Assalamualaikum. Hai semuanya, selamat datang di Rabai Channel. Kali ini aku mau kasih tips buat kalian atau siapapun yang nonton video ini yang lagi batuk tapi batuknya nggak sembuh-sembuh, batuk kering, batuk berdahak. Resep ini cocok banget buat kalian coba, resep BGCR, semua bahan herbal. Jadi sebelum lanjut ke videonya, pastikan kalian udah subscribe dan klik tombol loncengnya supaya kalian dapat notif kalau aku upload video. Terima kasih. Resep ini bermanfaat untuk membantu menyembuhkan batuk berdahak, batuk kering, batuk yang gak kunjung sembuh, serta juga diiringi dengan minum air hangat yang cukup, 1 hari 8 gelas ya. Insya Allah cepat sembuh. Cara membuatnya mudah banget, siapkan bahan-bahannya. Ada 1/4 lemon, bisa diganti pakai jeruk nipis, sejempol jahe, lalu 1 sendok makan madu yang gak bisa diganti pakai gula jawa atau gula aren, karena kandungan madu berbeda dengan gula aren atau gula jawa. Kemudian jahenya aku parut, boleh juga digeprek atau dipotong-potong. Kemudian aku seduh menggunakan air panas kurang lebih 300 ml selama kurang lebih 10-15 menit. Baru aku tambahkan lemon dan madu. Lalu aduk agar semua bahan tercampur rata. Minuman ini seger banget, minum pas pagi hari sebelum sarapan, rutin setiap hari, boleh juga sehari 2 kali. Oke teman-teman, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa untuk dukung terus Rabai Channel supaya lebih berkembang dengan cara like, comment, share video-videonya ke sosial media yang kalian punya, dan subscribe. Terima kasih, bye-bye.